한마막대다 Meerel Gi Mingsel 이톡체네가 시기 마이가이디기 마야무 비카시 베스네 공노나 다람 녹셀 마양기 마품도 구도 땀제나 버기나 막다 야이탐바 하리보 wari asigi 샤트루가 니푸가 마리쇼와 샤로가도 보도나 락사리 wari asikari 오이락바 까리 토락바 하이브도 혹시 마양 푸나 다미느라가 아무 강미느라시도 쿨라가 Feidringado 쿠닥다 마학 라이람바두다기 나칼라마롬도 샹싱크레 고기 아꼬이바 시래기 쿨라가 마니아마데 마나이로이 싱가도가 핵도 쿠다가 시비옴 신나락라미 Feidringgi 마나이로이 싱가도 수 쿨라이 빠이바 낭호브나 낭호바 낭호다바 싱가도 톰젠나나 아키요 마샹몽 말라우르 뿌레ල් 쿨기 라미 싱가도노 푸타락바다 캉바라파 남나들이 쿠닥다 마혀울랑 폭톡라가 가왕 시나바 시망아이레 란자 오마칵 톡라리 쿨라가 Feidringado나 까다이 와이데 센셀라게 하이바다 마하기 kuchuk pulai sanglai riba domdani changselak libado adugo ma koi titiri khudakta gaigumba yotki masuoi kayoi tauraba ma ki masasi kupna setkada ba sapilan pi lai riba domda sensin kai asumna mani Feidringgi manairo singadugi marakda kulak fighting yaubra haidna khawang sili ma ki makutta shu haugi sanglaba thang sanga makapai nang thola unari lairabadi ngasiri kaktharagedaman inaisa kulak fighting thirao nakoi kayana makoi le horiba manai singa sige tarai na hatpa fudak pangamlegani haibasi aigi thajaban ningana balai kanu aigi inairoisa makoi amata tumne lemna mangan ganu angang nubi oirabasu oirabasu ni pienga khakna tumna hatkadabani kulgi miwai amata hingalloidabani makoi kullasi tura tuna tumlaba kanda aigi isagi nuaiba haibado oiga doribani lansinglo haiduna lauri adu manina khangdabagi wani mafamasida tongan belami makho kaya su lairibani atoba kul singdagi kulaka Feidringna mating lauruduna thamlibam lami singadu hausik phaw masagi mayomda hanadribani kulaka Feidringgi makulla sidal makhoi laina sana thakna matam kaya haksang thaki haiduna lairibani madu singadu suloina makuta kulai pairaga thom tharakli kulla sigi akoibada lagliba puren khulgi lami singasiga makhoi akiba fangna lamba naraklami kaksheng saugumna o kongna ekta khudaka sida sogjelakmani Feidringgi lami kayadugi marakta yaurare atopa tonganba lami singadasu mani su hanba kauba laite ma ki manairo singasigi mapangal mathongna mahakna khangmanina thorakliba yamlaba Feidringgi mateng pangliba lami singadisu makhoina tumna manghanba ngamgani du khalli manairo amani su yengli Feidringgi kalai laikhrabagi haiduna mani su yengli cha mahangna ibu taraina lakshaba ngamgada miki thi mitamba mafamasi thadokna sungsoi duna selhamlagan naril sulai tabala kulaga Feidringgi haidna lauri matamasida khangaudna kulaga Feidringgi maki sauraba chana thongado phakaye hairaga thoklagli safilanti selaga langtrik langba yotki pijol kayana masamu umbalai tiengli maki makuk haktani mahna phaliba ataidi yot ngakni adu sauraba utup nungdum kaya yalebadu pairari maki hana matoin uppa yampak adu su upak tresaru ina saw fori adu su lilaktre maki khodai manjunarabadu su selektre maki hauzik loina rakli ba haibu sauraba utup nungdum watung kaya yalebadu madu pairagani thorakli mani ki mamang da phallong selai mani tung haling magi thang asigi pikruk pikwa thang masaga pangkhak oi khri sanglaba thangado amuk su wakhal da khali kharibo oi gadoriba masi boina lambana bangam gadoriba karigi aina kigani aisu khulaka mani amai ba tolengi masani matik matauna ma karibo aingongi hen gadabno ya haidri mani yedo songsin gre sauraba mangna pairibu utup nungdum watung kaya yalebaduna amuk thomlakpada mani gi karisu laitraba thang adudi mayai tikang da padrek launa tekhirami mani thang adu langthoklaga manairui amadigi timen tam mulya hairiga timen ta adu lambanari adu Feidringgi sauraba matik miyai lairaba khulai sigi mapangaldi angakpani asuki matik mapangal kali amuk thomlakpada manina pairuba utup watup oiraba su timen ta thang oiraba su tobat tali madutagi mani mak lausing ma tawraklei engit irang wakut masaw khat nasum na masil da so hairi Feidringgi nangi na khuda pairaba sauraba khulai to madu thar aigi su itik saba khulai yaurakti adun sama pangal changeng na rasi nipa thukna karigum nang mafam asida ngamlabadi aibu khatlu aduga aina nangbu karigum ngamba darabadi nangbu so aina hattu na pogani nangak kat e hairega Feidringgi suma khoigi marolda launa khong ngangat ingiti mai thong da mari makhut singaduna tawnabani na makhoi ani selon phauna drabasu ingitadi adu makhangnaram Feidringgi
Kari thoksi ena tawjaba sari manu khulak amani ai isana yana isagi iral yajana nangi na famdagi set khabani aduga hojik nangna oina dum ai bu khat ya ai na kulla sida lansing lak labani na nangbu ai na ngakpi bagi matam laite nangbu so halaga ai gi apa masi ko khan bangam lagi daw mani na kari nangi apa ma ai bu khat pasi masu oiraba kari gi aduga na hakna lale hairana ai modagi Nasana, mighty but Nangjare Kana Hankiba. Amuk Anasuiko, called the Landaran, Bogidamaka, Koi, Siam Sarga, Lam Libantra. Ado Iramadi, Iron Money Song Sele, Piding the Manga Pariba, Kuchu Kulai, the Sulakre Lantokri, Aduga Panchong Silly, Piding in Masamu, Pakrabani, Manisu Pai Haibu, Sapi and Pia Sepani, Piding Asina Mani, the Masamu, Krawang, Sao Henbo Mustori, Manisu. Sapilan pika dong mawa alaudi chong sila ge hek yam makut ani makto ta sile hair ga phairing ye mathabak na pa du chu launa thin mani adu mani makut jing long sa jing na hawu gum saina ko lama fangna matung halli Feidringgi ha nokli magi kuthil asia phana kallabasu magi sapilan pia se phaujina saina phon mangam di haidna khak nokli bani masil da su asim na ngangi makoi gi marola makhul aduna inge tauna ha kari su laitra banang na ai gi yot ki sapilan pia sila phausil ge thin mangam ngani kai na su hai se basai haujik ti kari sari kola kamani amai tolengi masani haidna napol tau ki banang asiri ai gi kutan yai bi thawai mang batawani haidna phallam chong sele makhut masadu sapi lampina loina makunjilla tiktok tiksin ya mong da ublabanina mani gi mama ye thangmadu du kutum nam chinbada mani tanan pair ga masad uru laina mafam si gi shil ga phania sang na pakhoi atho manai roi singa du di mani gi mateng pangsi pangam dri makhoi ubudi ui hayu makhoi ne amai lai thuklu da makhoi ma sasu so maksira ga da bagi mong ni lai ba maram di Feidringgi manai roi mari manga ga lamba na bagi mong ni tauri ba upai di laita manai roi singa du su lamba kan na bari mani hosik da ma ha ki wa khalla du khangning ning singat pugum masasi itek tharag pugum tawi kari gi mapa tolen purak liban musi ma ki maralni khulak pa ani gi mateng lawri base ai gi asoi bani ya na makan khalak lami asimna turinga ya Feidringgi proper chance le hairaga maki mahut oi thangmudu mani gi mareng bala do pai ga law tsin khali aduga maki makhong gi thangmu gi makhu oduna dhup launa mani gi mabu thaisi la du kawni mani du thopche laga phana sangna pai tho ma ya ri ikeng khra pai tho pugum le tawi Feidringgi ha ka launa no makhul ani maktu yong jaw go na mathawag dom thilli ai mangai re hai bagi matagum yong gi chat pa sa kai gum hingsa sa ba dai bang mi oi minung silai ta bal lamui loksing pan ba adum la ba khulak ba Feidringgi ba khoi khul la si su sinung manung da lai bani ma phi maro kaya jugot cha da ba masa gi khak ka thang mani na umang da lai ba jiba amaga pangka oi na ma khoi na phung pang mai thongi ma mi adu da tari mani masa ru tanan ngak kan pai Feidringgi ma ki mamang da lap tak na lai li do sabon mari manga thong urak ai khulak ba Feidringgi sibo Khulak Feidringgi sibo masing su yam yam bra ai kok sikpana oi aduga ai gi puk thajin si so asok ki matik chaina ko phawri ba maya adu gi ikeng ado matil thuilaw na sitok lago othok le hai ga nang na ngamlabadi ai bu so khadu ai na ngamlabadi ai sir ba su sir nang bu so aroi ba du mat ko helam ge ya hayon mani chong sele chong silaga hanati makuna tawre makhung na sabu kana kawrak pani Feidringgi mathawang pa du da muk sap chana tai Feidringgi do maning asom da khongthang ahum mari khang matung halli saina khol phau do gum tawi mathawang pa do makhut ye thang nok phat Ipul kan thok gum na kan thu isapi lan pi yot ki ngak ta set labani kan thok do faw ba yot ki ma ko keng hai dane lawi ha hai dane lok ni mani asidi lamba na ba yar kam do woni na khale madu da gi mani khulak pa Feidringgi asina sen sela ka ma ki mai ke khudi mak sela ga makhun na khan na asum na haire ni to na khulak pa Feidringgi nang na ngamlabani nang yot ki sapi lan pi do lok thu madu yaw na ai gi ipangal fudok pa ngamdre asigum laba sir ba tan thamma sida ni pa thong sama hakthing na mayo ya si kari gi nang na ai bu ki do yot ki sapi lan pi up selak mano makhul adun ingi tawni na khangle amadusu madu gi mahak na mok hairak lami ingi tawna kari haiba nang ai bu ki do na sela ga ai nang bu ki bani kakai na ai gi sapi lan pi asiri brazil sangraba adugum laba matik mayai kallaba ai khoi gi ipai po khangtak tagi ningthau ga yana litna sena duna purakpa adugum laba sapi lan pi ni adugum masi khangu masi gi sapi lan pi ase kanan ihan hana silki kanana sakhi gi haibudo madu bo senang khangu ngasi degina sahi sani muki mamangda sapi lan pi ase maite gi ningthau kallaba mapangal yamna kanba amakhakna selamba adugum laba sapi lan pi amakhakni maite ningthau du gi mamingdi tarangan ba haina kawani
Masil tarang ngan ba ning thau kai na palak paduda mani ingit ka tawrak libaduda kari may tay ning thau tarang ngan ba amuk ta su tadrina halu ga haibi ta saw may tay ning thau tarang ngan ba du ai khoi gi ipa ibo singnung manung ta ba lami singna chatle hai lorel kak laga purak hi bani sapi lampi su yaw na masama ko yaw dra ba do pijol yaw na huntok laga thamlam mani makhoi gi makhol adu masu awaba say thing kaya su piramki adu makhoi gi mafam adu madi ai khoi ne loksin khidi madu dagi safi lampi se purak le hai laga ai khoi ne lidu na thamla khibani kaya da phachine ingi tawre ga masila du da ngang liba maro khangna dra ba su mani yasiga Feidringgi asigari ingita ayo ra faw yam ne lura ba faw ba amana ama khangna ba ngamni madu taro ba da mani masadu tu sungba khore e masigi safi lampi asiri matik mi ay yam na laire ba mahang na laksya ba ngamluroi da ba safi lampi ni hai na faw ba wakhala du da ayo kre madu dagi mani kari tawani hai na asum asum khala ka matamda ma ka sama sumak mayok naraga laira badi mangondo oina khulong sa da nanglak lagani hai na ma pambaya ma thirakle phari khulaga Feidringgi nang na ngamlabadi aibu tana jaw aibu tana raga nakhut mangna phare hai raga aibu na hak na khachaw aduga kari gumba nang na aibu ngasigi numit lama yum sangdringi da tana ba fangda ba tara badi aina na hak ku mai thi ba pi ba sak lage amadasu mga kahaydan ingi tawrak li hoy yai nang ngamlabadi senjo ay ngamlabadi nang butana gani yot ki safi lan pi sele hayo su nang butana ba ngamloi khali ba apang wa khalla dumadi ay nang ta ba ngamdi ha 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 selo haydan law kongli adu angak pani khula ka Feidringgi do masada kari su arumba ayang laitan makan kan sele safi lan pi yot ki do sela ba manayro miyamadu gi marak ta khara chen chen mani ado mak yam no wa ba haybu do oirami madu gi mamai thang ning sing ta mak na suhana yam sajabam mangragum laba haragum laba yamna hawriba angang ba pambi adugi maraktam sen sili ure migoibagi sadong sage sadong macet macet chai khaiduna haing wawa inna hairiba pambi asi makongda lai haw oini saiduna leram liba do madu ubada mak oro oro ayun othai masmata masida maki maikai tamna Feidringgi do paisilagi Feidringgi harau monokli khulak pa mani asina maike som tamna sen silak base phallong song sele mani su tharo maru onthok laga mafum sidagi amu asom nungsu maike som sen kre hai ba sinadi singnung mangi khulla sidagi nungsu maike suklaba atugum laba umanga somni khulaka mani na sen sin kre basi khulaka Feidringgi adudi harau mathoi kana nang na sen sili ba mafam duda nangi mang oigani haibasu khangje daba sari hausikti na aigi khutna thwai mang ba khakta dana tana yamna tamthira ba mong amada nang bu mangan ba ta ba idana ha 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 aigana khulaka Feidringgi aduna mani na changsen khriba hauri ba anang ba pambi singa sigi maning ithang thang bada shukla ba umang lairi ba don sangkhirami adu ma khoyani na sangkhriba se manai roi sing amatna uhaudra ba oi karom da sakrabano khangda ba makai puren khulaka mani gi manai roi sing aduga Feidringgi ma ki khulgi manai roi sing amadi adu dagi mateng pangwa laki ba manai roi sing aduga kanna lambana sharuk manga thokpugi manunda sharuk ani khaktani manigi lami sing oiriba atai sharuk ahum ma hena lairam liba lami sing asina masing yami adu mani purak liba lami ma ki khulgi kunja sing asiso masing phat khidraba ma ki saru khai khraba lalong sin ma hai khraba lani ngakte mangonda kari su nasung ba tawdi matama sira khangawdana asuma sumani na senselak pana shukpa mamba sumak hanjelak lami umangado karo mai kai da setkada manu khangdringai mai kai selai khangna Feidringgi yakna nokpagi khonjela makak tarai mani sab leba mi sor sang holi mai kai garom da thokada bano sengada bano khangdri imam mami mahang na selakhi mai kai lambi do fawba pungmang bagi madudagi mami ma kari tawgadam no khanglek tabadagi khungrai sena makhadu da pham tharaga sengmuk lauda ning saw honbagi makol fawba tahanna khongthang makol laksina tahana bagi damak mana kong adu lai mai da thengna pakharaga tana ba khonai matama sila khangawdana manina mahaki tung adom digi dung hai na malem lai mai nik na lakpagi khonsela makhak tarakli mani mahak na sang liba umang asi adugum laba Mitrang gi mahai sen ba umang mani haibado hausik ta da khanglakle jang sila khiba da ngai liba umang ni adu umang asi gi thopam khangriba mahak na sang liba lambi do faw mangiba imam mamma na langoi sen khriba ma ku sijarage mang thirage changlakpaga pangkhak oirere mani khangawdra umang adu gi wang ma sumda mani na kanna law khiba gi khonjela ma khak ta ki khonjela do sumna ta banati lainung lai kha sumda ta tha khiba gumna manga do thangna ba mi kupta umang do da hawriba gi matol singa dudagi amuba kwa kayana yang na khungga paithoki ashom na kam dauri mani lami singa dudi mathibong thokga pangkak oire makhoi mapangal fana futhokna hotnara basu Feidringgi lami singa dun masing yam khrabani na makhoi awa ba khaibu ta ga dori matama sira khangawdana
mai kaya somna hekta nungsiki ising isaugum na makola maka o hai na lakpagi makola maka kai manigi manairo ising adu gi mangak samla thang thambayaw adu mabukta thang timenta thambayaw tawraga masi lengba yadana Feidringgi manairo ising asina phaduna lairingi serekpani makhoi gi mai kaya si tamna lani amu fijol setpa kayan kru haidro om silaknaga Feidringgi manairo ising asigi mateng pangadra hairaga Feidringgi manairo ising asida onsin nosinna lamba anaраklami manigi manairo ising asibadi makhoi khut amata tharamdi aduga makhoi khwai maning ithang thangmada khulak ani adu lakli sago gari ayang do mom tongli hairaga halu loina makhalu makhoi singnung manung asigi lani pom na maghalu mateng pang na bagi lainamba lani singsu khat kadabari amat liam na thaba yaroi tumna manghalaga dabani ha poren khulgi lani iraisa sa nakhoi hawalo nakhoi gi namak tai khoi leiri haiba kaudna kari gi khoi gi mateng niramdana satpano ai khoi leiri base nakhoi asir maru amani haina khanna ngamdriba kari gi halu tumna halu Feidringgi manairo sing tumna hat kadabani amate hingna chalan ke ba yaro haina law khongli karum tauna manigi marup oyani singlon wangmagi khulak pa ni asina manairo ke yaga loina duna mafam asiri yokselakhiba mani satkiba numit adugi ikan kanadana Pungja ahumuki matungda ama iba tolay na sutongi manglam chat uba fangbadagi mani na sat kribad sung soy soy na maiti ba nanglagani khangladuna mani gi marup loy ni hairiba singlon wangbagi khulladuda singsanglan ngam bisu yaw na chatle hai tolay na masa mani gi damag mateng ni zero bani madudagi singlon wangbagi khulak pa ani duna su kari gi ai khoi yaw duna mang mafam du sat pa yabra ai khoi haw simak ma ki khongul li duna mateng panglugani haidana manai ro sangu ga yaga loy na duna mani hoina sat kribadu gi matung ina duna laki bani adu laibong apa sana dabana khama nang hauda mani hoi ga makoi thengna ba nangna mani na masigi singung manung gi khullsida landa sangi ban han ki bani adu makoi na hausi yawrak labada mikup phade hek tamak khulak pa ani gi manairo sing adu changsin na Feidringgi manairo sing tum hatok lam poren khulgi khulak pa makoi phanyam di sikre saruk ahum thokgi sang amadi sikrabani saruk ani di adumak hengli ashok apan chu konga yawi ashok apal asiana mayam adu gi market sang ni yengmada khulaka mani gi asiba haksang oira basu phangba kauba lai khirei khulaka Feidringgi su phanglamdi lakli ba lani singa madi khulak pa ani du ngak pa kham thengkhre amai ba tolai ne makhoi gi matung inadru mafam asida lak manati makti asumak asomda puren khuladu ngak sena lai hauri bani amaga su wari sari khulak pa ani adu manairo sing adu amaga onsin khulak ka mani adu karom da lai khraba jatno hayin ngangnari thinari khulak pa mana hairi itaw karam tawsigi khulak ka mani asiboi koinali khulliba fangna iyo mongba irania ya hanbadi aidingam loi amana su hairi mani itaw khulak ka mani gi likhul khongul adu ai khoina thiga dabani ai khoina liga dabani madungam loidaba oiba taragadi ai khoi mafama shiri halloi dabani khulak ka mani yo fangri fawba mafama shiri ai khoi leiragani inaisa maikai salai sinma thongna santo kullasi khakte natna akoi beda lairiba mafam singa sidu changna uongmang narak mongsongna changna khulak ka mani yo thiga dabani ma karigum laibak thidana asiana yauraba suma ki haksang adu puthorakadabani madu ngamdrabadi ai khoi mafam asiri yarik tuna laigani mak puduna halloi dabani asumna khulak pa ani duna manairo singa thaudarabadi manairo singa adu khullasi wang ma somna khajik thaptok na fauba sai thokna khai manairo singna mathang thirakpada angang mangra gumba ba har gumda ba harmi ba pambi adugi makhongda mioi bagi khusa khong sa haksangi sadong mache taraga lairi bado madu oda makoi manam daga nam thibane manato men oro obosi yauri manairo amana hairi itaw inairo sa yengo masigi lairi ba patha pumtharba mioi mache na lehaw oina sai riba mafam masigi wangmada shuklaba umanga makhak lairi umanga si yengbada bo tu sumi masida muktang sangga yenglo sia manairo aniom na hairi hera itaw masiri una sagring na khonglambi faw phataba makhai hauri basira khoina karana saklaga sangsiluga doribana using asi yantalaga sangluga do mangaire madudi oiroi dabani afam asida puren khulak du karamna lairang badoribano la okana di khallasi numisigi ya sanglatpa numidang oirangi matam mado khangawdung oisengi matam asi phawba lepa leitina khalai khangna yengba yaba thiba yaba kaurabasu amai ba tolengi masa mani likhul fangkhire mawa khol mapau khol tadri khulak pani sumamita gi mapira seli makhoi gi manairo sing amadi purel khol gi manairo sing hingawri ba sing adu suma fam asida hana dagi fangmatpa asa thakaya du sadana makhoi leinarami masi da su asa thakaya su haidok tana pai na thamli khulasi
khulak pa ani ado nakal amada family hairaga mamai awang ole hairaga asumna wari sanarami itaw khulak pa karam tawgadre bana khulak mani asibu khullasi akoi bi thiba yawa thialaba su phangdi aina yamna ngaklibadi phangri basi maha khakte gi sunati khulak Feidringgi su phangdi bani asibu ai khoina tawri basi bu sunggadra khulak pa mana hairi itaw ai gi wadi ai khoina kari gumba manairo singa se thamnamba tarabadi amatang oiraba suwahang phanga yagadabani adubu manairo tomna khat khabani na kanada bu hanglugani kari gumba khullasi arop ama leiramba tarabadi kanana khangane ge madugi sauraba utu paiba Feidringgi hairiba khulak padudi matik miyai shul yamna leiba khulak pa amani mahangna arop mafam amada khulak amani du faana lochina thamlabadi ai khoina kanma ngamngani haiba thajadi khulak pa amadano mu hairi itaw khulak pa matang siyorok labadi ay khoina amaiba tolengi mating ibana pharoira amaduno mu khai hero itaw matang sida amaiba tolengi mating ay khoina niruba tarabasu mating adu fangani haibadi aina thasaba ngamti aduna itaw masi ay khoina thiba watpagini haidana khali numidangi matam su oisilakli makhoi lairariba yung kai lairiba singasi maina tumna thadokasi adu ganada karigoma likhulamadi phanglakadaba mali hoi aduna pharani manairo singda su thawda khri khulasida lairariba yum masa yum achobudigi hauraga asiba haksang singa su mafamamada pulap paisile hairaga mai thadoknaba tausi haina makhoi khudak asida makhoina thawdarami numidangi matam oiraba su manairo singado khalai khangna sela siba haksang ga yadu mafamada pulap paiselaga mai grong thaba khakte natana khullasi da lairam liba yom pom nam maina tumna thadokre adubu hauje phauba mani karai lai haibagi likhul khajikta phangba ngamlamdi khulaka Feidringgi laijari ba mayum sana pukai lupa pukai amadi mahi mayong kaya thamliba magi sangai nu modu pulap na mai thadokrabani kuchu khulai singa du maina tumna sakrabani aduga somna kamdauri suklaba mamlaba Mitrang selaba umangaduda amaiba tolengi masal maniasi mahak hauji karai de lairi banu khangjedi wakal budi tai haibu maktarang ama isasatgum tawi se muk laudrba asikpa kanagi su khonjel tadra si khakta sunatna hangan ba haibu do masak phangraba mafamajudani mahak lairi karigo mga saingalinga matamdadi mahak se yamna lutharaba karigo maloksa kum amada ta thakibagum masadi ithil phaukhibani aduga haujigna mahak si ipul phunjenba karigumba kariguma surung manung amada thamibagi mongda fauri maki masa side matik nga puthokba ngamba karigumba mata yaudrabanina kariri pambai lairi maniyedo khangsebanatna lawi khongi mapa tolenbo kauduna adubu karisu kanasu pakum amata phangladri matam asida khangudana mahangna famnuna lairingi matamda maki tungadomdigi khagna nokna khulaka Feidringgi khonjelda sumna hairi ha puren khulaka mani nahak hausi kadaidano lairi basi haibasi nang khangjarabra Feidringgi nangna aibu tatno otpiri basi kaigino nipa thumnam law miram lenda chatle hairaga ai khoini lambana rusi aina husik lairi basi Mitranggi mafam amadani miram lena te haibasu aina khang khulaga Feidringgi na husik lairi basi kadaidano haina khangjarabra hanjan ngangli hanjan law khongli adu marol dudi phaunudrabanina haipet managum taw wahi kayadu loksilagani khumlakli basi manina hairiba maitei lona sidi kabak Feidringgi na sina khangi aduga Feidringgi ngangliba lona sidi manina karisu khangmangam lamdi matam dilepa laitana satkibana hausing ni haki matungda kariguma ngangsangang mangal kaya mamang walak mani mangala do ubada koina amamadu da layakpagi mamit kadu ipangpang sili ithak-thakali madudi kanano aigi mangda angan ba ngangsangang mangal galoina na sapong lagliba sibo kanano hayo laga Feidringgi nangna naril pharabadi aibu hausik napangal fudok na samayong yaw madunatana nangna aibu mitibong mitambalgum nangi Mitranggi maptik yawra umangasida pushan biduna aibu tawriba sikariya Feidringgi aduna asumna amuk hai makhoigi marolda amaiba tolengi masa mani nangna umangsidigi thokpa ngamba haibadudi namangda fawang mangluranu napa tolena fawan nangbu miram lenda thiba fanglaroi ha hain ngangsangang ba thori hut launa langai aduga manigi masala thori aduna yer yasankri madudigi laktra mani adu muksingkri muchin muna mamlaba mafam adum tangani manibu chingsannu pukriba kadaidunu karino karam tawna mafam asida kamai tawribano haibado mani amata khangjade men man tadi
Nakala somna ahingi matamo silaga fauba manigi likul tarak trabada makoi kulla sida masida khulakpa ani amadi manayo singalu hipni asomna namu kamdauri ahingi matama sida ngasi su amuk thorak le kanabu thajido ngarangi ahingi matamnadi manayo yamagi mangna mateng lawkhibani hausikti amuk yaroi khang maduna ma kari tawsi pambai kaya su khali hawalak le hairaga maki makha sangoi ka khalma sadu da hangkal anda satanani mangno wakhal sungni ba aibu hausi karai da satkadabana isagol tong le hairaga masigi mitrang kholla sigi nan thoknaba pai thoknaba kaya ra khonarba sum madu hausikti yadre ngamdre hanai khoina ngamgi baduna ngamgi ba makhallamani kanagi mateng lawraga aina mafam asigi thokpa ngamgadaba ai hiningdre isagi pongbam lam ni laklaga oiram liba pom namaksina ai ngona na hona ne kai hona re karamba mitrangi mahaina no ai gi mita uhanbiri basinga sibu haina kap matamasida I khange khangaudana mahak wakhalla makak khanglaklai parprap thasdo maki kha thangma sangoi digi thokle makok to an thingthore I aduga akoi basida hulakgi manayoi kana laibagi haidani yenglibani madudagi ma ningsa sor sang no hanthare hairaga ngasidi khangani dana aina kaidoge haibadu yeng makhoi yum masigi manungda aina changsin mangamba tarabadi pomna maksi thoklagani aina masanu pi thajigi masangsi aina mafam sida lairiba aiga sangmana bi thajigi masangong lawre hairaga magi sana sangai nungda lairaba aduga mahakna aigi huden sinna mafam sida lamdan halakpi amani haidana aina sakta ko sungamgani mafam sida lairiba I sangmana bi sidi walan kaya sungang mangamdi mak hena moli sariduna adumak laibasui adu iba tarabadi haidana ning khulakpagi manairo sing magola de hipli tumli bado maduga odabida yena khadom de lakle kanabu thajado aduga maning thonga domdani lakliba maning thonga silon sinmagum tawini maside karamna aina sangani makhya sikle hairaga makol kanna su thoga ningdabagi mongda makul aina gak lawn inbani ado maning thonga de lon selamba oiramdre sumna tangi ngasinna leiram oirammi madu uwada mahakti hekta ngakpan harawna loikri parapra maduda sangai aduga maning thonga do amuk thingselamli kadaida hausik laki haibu khulakpi gi masanu pi thaja maki ka do tamna lakni kankhala do khalle hairaga longkhrak longa makhut ani do pullaga mahuk mapadu do thamna nuaina tumna layamli kari tawni haidna khudakta thaja do khallakli madudagi yeng thorakpada uri yot ki tabu am lairi badu tabu manung asida phasira wa fisi laiteng kaya yangani khanduna changsilaga mafama sida lairi ba thaji gi fisi laiteng kaya do sesindri aduga mak tapna kangkhal manung aduda sangli hairega nuaina tumna lairiba thaji do mahakna khongpakna dhup launa kauthakibani tharo maru wali mahak phamang dhup launa tai mamit khangsing singi mamit sing matamda karinu ni haina thuk launa hawalai aduga mahaki kasigi akoibda koina koyeng ingangangna ma phamangda taramli haibudo wakhal khara laknu fuk hawalaga kangkhal do haidor ku matamda mak hek masak manabi tumlaka lainam libut ubda ngak ima paba haiduna kauri ngihaki matungda mama paba do thorakli kayori ni biyama aingi matamasida nang lakna kauri badubo paba amukta yengola sangai mama do sangi hathoduna kanano agi phamungda tummuga lairam libasi masanu piya siga masak sak manan tummuga lairam libatu inganga kari karamana asinguno haibadu khangri phamunga sida tumlam libasini hena masanu piga masak matau mana bagum tawi aduga mamal yamna fijol so selaga tumli madu ubada khulak pasinadi amanga sida lepaga lairam libasina aseng manati lamdal lakpi thajani haibadu khankri adu wa ngang thuguba tawdi phamunga du hiblibe masanu piga sangmana bi adu ipagi bi mathaja he kawbag amadusu yamna nuaina tumlugi ongda mamit adu noiraga hawalai baba ima hulong lai thorakpada ama thaju dilepaga lairam maduda mong mana ba haiduna khangpreka khangsinari kanano ima baba sibu kanano ai amna kiri ma sibu kanano ipagi bi ama amukta tapthago hai phamang leptuna lairi mina kanano karino baba aina sat hajani aibu khangbidrabro baba mama adunasu amadamuk yeng tawi masak chak mana karisu khena dabaduda khulak paduna mama makoyani sibu kanano hangli tatana adubu phamung aduda tumlibi
mahangna di khangli asengba thaja sinadi mamangi matamna makhoi khulla sida leirama ma kwek poksaba mapa dudi magi mamitta kari thokhiba kari toubiyu haibado loina khangmu uba ngamkhibani kangkhal manungda leiraba kale de khangba ngamdabagi wani miwoi bangi wakhalon khangba ngamkhibani adubu hausik yuma sida mapa duga sakmana na leiriba masimadi mamit ushalabashu ushendrabashu miyoibagi wakhalon khangma ngamdi kanana kari tauki achum rando mahakna mamit natam ushanmadasu uba ngamde haidnasu khangkhre madudagi mahakna hena khudong saba phanglagani haidna ashuki matik harausarami ma kapsi lausinabagi mongda tawre I famungadu da family hairaga imha paba masibu kanano aibu hanabagi damakta kasira kanana thajin biraklibano khulakpadunassu famungda tumlibasi masano pini haiduna thajekri maramdi seli sariba mafi marol singaduna aduga makhoi asema masa thajiga sakmanabi famungasi tumlaga lairamliba sinadi tumbadadi mamal tanglaba fijol asi seloige asema fijol setje haiduna fijol do hongtoklaga tumkhibani adu mahana tumada seba fijol ladudi ampani sin amata khangdabana maram oiraga masano piasi asaba thajani aseng mana tilamdal laga usitugal amina kibaduni haidna mangak sampai hairaga mamang tung hang tung laksa inthorklami masano piyado tharo maro ontharak laga yori makhadu da masado thupchi laga taseli chatrasalo nangna aigi sano piyasigi kar karamna sangamniba maning thong phawraga sangak panatra aigi sano piyasibu amuk ana yetti khalaklaba nangisu aroiba oigadabani Nangi makha samwai tumpham pisapam loi namak aina sinbiraga thamlibaduni maduda nahaki lekpham leifam oigidabani karigo manahakna mafam aduda laining dadana amuk lamena isano piasibo khatnaba ai khuigi thakana tragi isano pigi thakto wanga ngaklaba nanga kana sada to khai taraga khatkadabani satkrasalo makha thangba sangoi da sango haiduna lawai satkrasalo imang da laibiraga yeningrai adabu makhoi masa oiriba thajate moli sariba mingoda wa kan ngangwa ngamjataba machani mahaki mamampa ani sena hairakpada mitama pira siena thaj amaduda amu yeng maduga kanna kaplaga kha thangba sangoi da chensin khri mahanga mingam jatabana marai kana yetkat wa kan ngangba sungamlamdi adubu thaj asingba sinadi maithong momon minong nokna mamampa sakliba ani asigi matungda lepaka leiri ngasi numitagi ma ningliba pumna thunglagani haidnasu ma khankre engi matamasi amagi thajaduna tumpham ningol kadu da changna mangaina tumthakirami aduga asomda mafamasi gi thaje lairambaduna ma phamung masi adu da famna kha thangbiyena khadugi kanna kapli kanagi mafamda wakat lugadaba karamna asing masibu tathokadaba haidna wakhalna mata yaudrabani mafamasi da lairamliba thaje sinari matam dili palaituna hobsingki nongsu phonglauna ngalakli nongalakla matamasi dan nakala maromna purel kholdani amaiba tolena do mahak nung sathiba ma yauri laimi thalaga mahak hanjin yenglurabasu atai manairoi sing amadi khulakpa ani dugi likhuldi liba fangi aduga masani pa mani edo karai de laikribano sirabra sanglabra soingam yaubra haibado hanjin mahak na ahing sopa laimi thalaga yenglabasu ubangam lamdi maramasina masamani ki damak khanbada mahak mathaya masarami mahak kungul liba chatloge hairabasu Kullasi nga kauna bakanasu laitabanina maikerom tamna mak kullasi ki asol ana ni piangang kunja sing sibo thadokna setpangam lamti amai batolen ayung manta sida mani hoi sumanga siga koina makutunguna na pullaga sali wakhal sumawan khalliba aina karam tauna isani pa sigi likul liru gadaba kullasi kana sumhut maren sin ngakpi bangam gadaba amata sulai hodi aina karam na thadokna setkani phari Asiway batarabadi aina mukkari tawa yabagi haibado yeng bataridana ibagi me masing sanglang nambi so ingwan tana hogalaga waisit lamsing tawraba matungda asomda imungi makup mata khara loisinjaribani lucia madi sing manu langlen swagat piraga thabak mateng pangli ingwan ta asidagi thawai lakpagdi hogale hairaga thongala domda sien sona sanaba thokhiba Kullasi maga samale manaba kaya aduga sien songa sanarubani thawai lakpasina lakpadagi kulsigi mayum-dagi hentokna layamba angang singsu kulamna thokna lambi lamjau sida sien songna law khongna sanabada mabukning penjarami matamdi adumak liya palaitna satki
Numisigi nungthilgi matam haibadu oi silaklami asomdana mitrang khulladuna kamdawri hausik phauba waka na ngangwa ngamda waka chaba ngamjata max minai nai thang amagumna mafam asida lairamba thajadu aduma kaptuna makha thangba sangoi da laisai adu mafam asida lairam libi khulak yadunadi kari wakhal khalibanu khangdi sangoi asida sungsang sangakti imung asida lairibi masanupi thaja sigi manakta mahak adumak lairari mahak sinasu sengba Sagol tongna lakibi thajani haido khangbugi maunga mai thongda sumami tai nungselge matamasida ningol ka du da lairi thaja asengba su ki maudna nungaina lairi khulak pi do sangselak le haidanga ngek laimai da phamthai ima laimai da phambi ba kari gino phamung sigi masida phambi ba yadabra wahai do taraba matungda amukasu nokfe tongna yengle ima Se laimai da phambagi mahutta amukta phamung asida kakhalaga phambiyo kaidorabagi masanupi asengba thajani haibado khangbagi maungni mahakna tawrasiba madudagi mayai ka adumni yengloi khulakpadu leitaba ubadagi parbab changsilaga phamlei aduga imagi be mathaja na kanano haiba aina mamut chengna khani swai laukri madu hairakpadudadi kari ima nasabo masak khangi haibiriba sibo Imagi be mathaja aisi nangi nama asengba nangna mafamasibu thaduk lamdaida wana sakna lehoba namaduni kari haiba mani namani aduga imagi be ma nangna kari amuk khullasida halaklibano imanadi lairiba mafamasigi miyoising sige mamangda Nangbu luna sana tawbagi masukot payadi Nangbu sakang nabi amagumna loina gadaba adugum labag kanglo na makaklay bagi mamangda loina kibani imasu nangbu ahano umak kada thamoi lakanung masisiyang kaibagum na nikibani kari kita mok nahak na mitrang kulla sida mok halak libano haibani imagi biyama haibana wadi kan nangangba tawda sotangan nangaglaga thazi sige maring balpayda na nik Matamasida makoigi ningo kasi thongsil palda khulakpadu leplega mama haina khangau kol khangpre khangna mamai khanglai laithoi kaidori bano la ai nangonda wa makaksinari parpar phokri thaje tudi karina tori basibo ina ngawra lehoi mafamasida lairi basinga sibo mapa sikhrabu su layam kunja singa dasu mapo kaidana layam ba haina wakhal kaya masak pokri ni kubasida khulak pi du bokok thole hairega khulak pasina mityeng ama tauna mama ngasiri ai khoi khulna sigi anung suki singa duda saluda ba yaroi mitrangi iroi laiba madugi umang da sanga duribani kari maram lairege khulak pa ngasi se kari numino haibana hakawrabra mitrangi jiba dugi machinjak mathan naung na pisaba namit ni ngasi se ai khoi mapu oi biriba mitrang mapi asi thamoi pienaba manga singriba kanglon kaibi adi nang yum masida section na lairam kha thangba sangoi sida lairibi langket am haibi se masimit eng thauna sino handang muka imung da sanghalam labadi nakpusu aina matik saba serak pigani mama mo ina matik sadi haidana aduga mahakisu aroi bo hen gadabani ai salukiki si haira thokre khulakpado Ningsa surma pi huana mapu roi bana thokri bada thongsin pan du yinga ga leho manai roi kaya ga loina tuna sagol khurup thar ga thokri badu ubadagi masana pi thajigi ka da parab chen silak laga nge ngawna pham thai ima gi bi ma tha sa haidana masana pi bo kon chali ima gi bi ma tha sa hausi oi ri ba se asing ba ai khoi gi mitrang khol la sikiri taibangni aduga ima Mamangi matamda aigi imang magdeda mitrang mapina ipabu makyan na namsilaga sakri bato na kari. Imagi biyama karam na haida sige karam na tawra sige. Nama ayasibo mitrang kulla sige lanfam oy na mitrang mapina paraga magi kumayasibo mapung pali banine. Masita lairi ba pum namak asengba kungi kunjanati asengma napanati amai kaktani nangna Nahaki maruplay anido ga sawar ba usik ada tong na chatkhiba mikop aduda ai thongsil pal sikha kai na atai imungi pungkai kai pungo na lairaba ai bu mitrang mapia sina tap launa makut aduna pairaga phaki
누가 마기 마켓 미아드 부샬리 아이부 자르게 하이든 마두디기 아이슈 타와이부 힝시나바 하이든 쿨 아니 로나라가 미트랑 마비부 까야르 하나 템시나바 호나기 마두디기 샤오르바 미트랑 마비나 아이부 마켓 농다 라우느 까톡라가 아이부 샤르게 샤이들라게 하이나바 타오르마 곱다 당나미 곱다 마켓 농다기 아이부 어몽 마코트나 싱토키 아두디기 마항 아이몬다 타오가 룸라바 아이기 꼭 아시다 폴로마마카 Mahangda lairi basi, mitrang mapi mahaki mitrang ngakna ohelli saktam ngaktani. Asengba nangi napanati, aduga nangi sakmana bisisu, kwaidigi tamtirabi. Aduga laba, mitrang mapi asigi achanbi, mahaki mabuktoki machani. Napagis o langli basi, hausiti mitrangi mahayamatak ang banati. Mahaki masada, mitrangi laimin ubag nga masunatrabani sumnatangi, lairariba haksang pola nga makaibadoni. Adunay mahaki birma, karigo mitrang mapiyasi na mahaki hek masanangi sako lauragat hamlibasibo, ato palamlan biyamani haydin intoglagat hamlibasi kang kumikupta, kulla si kari oy kita bakandi, imaklaw nikpanaloy rabani thamoi lakaan nga sinikpataloy, imahagi birma kari kita magnang na mafumasida among halaglibano, Noroki komda amok hanataharagi haibra imahagi birma nangbo.